លោកឪពុកប្រាក់ប៉នគម្រប់ខួបឃ្លាតប្រອດអំពីយើងទៅកាន់លោកមួយផ្សេងទៀតហើយដោយអាត្មាធ្លាប់បច្ចៈខ្សែអាចមុនមុនញាតញោមបានស្ដាប់តាមវចុតាមប្រព័ន្ធទំនើបតាមទូរទស្សន៍ហើយថាយើងអ្នកនៅរស់ក៏ត្រូវការសេចក្តីល្អអ្នកស្លាប់ឃ្លាតប្រອດទៅហើយក៏ត្រូវការសេចក្តីល្អត្រូវការបុណ្យកុសលតែវាខុសគ្នាត្រង់ថាអ្នកដែលនៅរស់ចង់បានបុណ្យចង់បានសេចក្តីល្អយើងធ្វើខ្លួនយើងមិនចឹងទេ ញោម ប៉ុន្តែអ្នកស្លាប់ទៅហើយចង់បានបុណ្យចង់បានសេចក្តីល្អគឺទីពឹងកូនកូននឹងអ្នកបំពេញសេចក្តីល្អជូនគាត់អត់អាចបំពេញសេចក្តីល្អចម្រើនសេចក្តីល្អខ្លួនគាត់កើតទៀតទេគឺពឹងលើកូនលើចៅនឹងជាអ្នកបំពេញជាអ្នកចម្រើនទៅនៅសេចក្តីល្អទាំងអស់នឹងជូនគាត់អញ្ចឹងបានមកចេះបច្ចៈថាហូបបាយខ្លួនយើងលុយខ្លួនយើងចាយលុយខ្លួនយើងមានអារម្មណ៍ដូចថាសប្បាយ ប៉ុន្តែចាស់ទៅធ្វើការលែងកើតចាំបាយកូនគេលើកមកឲ្យចាំលុយកូនគេឲ្យចាយមួយថ្ងៃមួយម៉ឺនមួយថ្ងៃមួយម៉ឺននោះដូចតឹងទ្រូងហ្នឹងមែនទេយាយឯងចង់ធ្វើបន់ធ្វើទៀនអីតាមចិត្តក៏ធ្វើមិនកើតនឹងចង់ទៅឯណាក៏ទៅមិនកើតព្រោះអាចាយលុយគេហូបបាយគេនឹងដូចអារម្មណ៍មិនសូវស្រួលណាកូនភាសាគេនិយាយលើក្រុមដាក់តិចតុកដោះបាត់តបោលបាយជាគុំសម្រាប់ទឹកភ្នែកមួយអាទិត្យឯនោះមែនទេយាយអឺចុះឥឡូវយើងគិតថា អាប្រហែលយើងនៅរស់យើងរស់ដោយសារគេពឹងគេនឹងអារម្មណ៍មិនសុបាយមិនល្អប្រប៉ាក់ក្នុងចិត្តប៉ុណ្ណឹងចុះតម្រាំយើងដាច់ខ្យល់ហើយយើងពឹងចាំកូនគេធ្វើបន់ឲ្យនេះប៉ះណាប្រហែលយើងនៅរស់យើងមានអារម្មណ៍តានតឹងចុះតម្រាំយើងដាច់ខ្យល់ទៅហើយយើងចាំពឹងបន់កុសលកូនគេធ្វើឲ្យនឹងដូចប្រប៉ាក់ណាអញ្ចឹងអាម៉ាលើករឿងហ្នឹងក៏ចង់បញ្ជាក់ញាតិញោមថា តនយើងនៅធ្វើសេចក្តីល្អកើតតនយើងនៅសន្សំសេចក្តីល្អកើតយើងនាំគ្នាចម្រើនសេចក្តីល្អទុកខ្លួនយើងឲ្យហើយឲ្យគ្រប់ចំនួនទៅកុំចាំបាច់ដល់ពេលយើងស្លាប់ទៅពឹងកូនគេធ្វើបន់ឲ្យនឹងប្រុសវាមិនស្រួលទេនឹងឲ្យយើងទៅសង្ឃឹមបន់កូនផ្ញើឲ្យនោះដោយមិនងាយទេអញ្ចឹងយើងប្រឹងចម្រើនសេចក្តីល្អទាំងអស់គ្នាបំពេញសេចក្តីល្អកុំឲ្យមានសេចក្តីប្រមាថមានសេចក្តីព្យាយាមចម្រើនសេចក្តីល្អសេចក្តីល្អនឹងតើយើង
dương sần xăm trót dương sần xăm bị sôn ba âm bị lệ sôn mà rồi lệ mũi là hốt đòn lệ tra ơn bẩm phật giang nát bon của sao nó cứ dương sần xăm bị tách từ tra ơn đôi khi nè dương sần xăm của sao là thọ thạnh tiền kha thạnh sơ kha thạnh thiêu và nia kha của sao là thọ tận bay thạnh nó cứ dương cái nào không bằng chi diêm chầm ra ơn bậc của sao là thọ thạnh sơ nó dương chầm ra ơn bị tách từ tra ơn ពីសិក្ខាបទ5ពីបញ្ចសិក្ខាបទតរោអបោសដ្ឋសិក្ខាបទពីអបោសដ្ឋសិក្ខាបទតរោទស្សសិក្ខាបទអពីទៀននិងពីអមិសទៀនតរោធម្មទៀនពីធម្មទៀនតរោអភ័យទៀនគឺមានន័យថាយើងចម្រើនតិចម្ដងតិចម្ដងសន្សំសេចក្តីល្អនឹងដូចយើងសន្សំលុយពីតិចទៅច្រើនដូចគ្នាអញ្ចឹងយើងព្យាយាមសន្សំសេចក្តីល្អតិចតិចតិចតិចរៀងរាល់ថ្ងៃទៅ កុំចាំរហូតដល់ចាស់បានចូលវត្តឬក៏កុំចាំរហូតដល់ស្លាប់បានកូនគេធ្វើបន់ខួបឲ្យនឹងយើងធ្វើសេចក្តីល្អទុកខ្លួនយើងឲ្យព្រោះដំណើរជីវិតប្រព្រឹត្តទៅរបស់យើងទាំងអស់គ្នាមិនទៀងទាត់ទេដូចថ្មបច្ចៈខាងដើមញាតញោមធ្លាប់បានស្ដាប់រឿយៗថាព្រះអង្គសម្ដែងថាម៉េចនាមរូបังអនិច្ចំនាមនិងរូបរបស់យើងអត់ទៀងទេនាមរូបังទុកខាងនាមនិងរូបប្រជុំតដោយសេចក្តីទុកនាមរូបังអនត្តានាមនិងរូបមិនមែនជារបស់យើង มันมีไอ้ได้สิตีตั้งនៅมอมได้យើងត្រូវហួងហែងប្រកាន់มอมចំពោះអត្តានឹងកុំអោយស្រវឹងវង្វេងថាខ្លួនឯងក៏អត់រោគខ្លួនឯងក៏មិនតាន់ចាស់នេះព្រះអង្គសម្ដែងពីស្រវឹង 5 យ៉ាងនោះញោមវៃយមតោអាខ្លះស្រវឹងទៅហេឯងទៅហុកសັບចិត្តសັບកុំអើចូលវត្តឯងមិនតាន់ចាស់ទេព្រោះម៉ែកាលគាត់ស្លាប់កៅ 600 ហើយឪគាត់រស់បាន110ដល់ឪឯងម៉ែគាត់ហូបតែប្រហុកឲ្យ 8 យាយតានឹងរស់បាន 110 ជាងឲ្យខ្ញុំមួយថ្ងៃហូបសាភីសា 140 ហ្នឹងបានងាប់នឹងអានឹងដែលព្រះអង្គសម្ដែងថាវៃយមតោស្រវឹងនឹងវៃខ្លួនឯងថាវាមិនតាន់ដល់ពេលស្លាប់ទេអញ្ចឹងកុំអើធ្វើបន់អត់ទេ
không thưa bón sần sầm túc à hơi họ mùi tiết và ông thật thể nẹt mẹ tu à khắc sờ văng nừng trọp sờ văng nừng liệp kết thân tài dây chặt chặt chi tà tì cố cột ruột ban mà rồi chiên ai chi sờ pram rồi chết mà sân để chẳng bẹp vài pì rồi vậy luôn nên à nó cầm ao tờ thơ bón ấy bông là sờ văng chỉ môi nàng à vay được luôn này miên nước ọt nó khơi gì đây lộ mà khơi trao nó nhôm nó nàng hay mình nuôi dưỡng à mình toàn khơi cái đa mà chú ọt nó khơi bón để mình nuôi thọt sạp bay đọ bay ngay hay ruột mà với nhà nắng bàn đăng thạp bón thành ba miên tầm lại phần nè mà thọt chuột chạy sờ đây nhôm không ai dưỡng cái hao ta sần thông mà chả chán nữa đôi thằng nè khắc sạp đại cho tao pi bay ngay hay ruột với nhà nắng cái hao sần thông nó miền ốc nhà mùi nó sân mình chơi ở cót nó bà bôn con cót mai cót thơ bốn nè hay tại chỗ chân năm chẳng á môn mà ta sốt môn lực rìa xây ta ta tuột phót ta oi ở vạt ấy chẳng mà đại cót ngay sân ngay ấy nè xa môn ta oi ở vạt bắn này lúc ốc nhà nó ở đây chè mà thoai hình cung mà bà kinh chẳng hăn mãi ốc thì lúc tao còn côi con tẹt la tóc cái nẹt cót nâu khổ đầm chơi môi on cái rồi còn côi phật môi mất thẹt thầm đắng chẳng dùng mình chơi luôn nên con và pon mai âu màu thay cùng và kem chẳng han mấy cái con ở đây là vốn rồi phần đầu pe môi nhôm cọt phật xa khang pe tóc đôi thật là ông nó đôi vừa cần vừa khâu chứ nói chẳng có sờ lọp đại trò pì ngày đặt đò Việt Nam cái mơ ban thầm tầm mặt đăng luôn đặt vào to tờ sang cặp pu hay cái miền lôi nhôm cái cắt cái đô ở mấy cái ban ruộng làng vinh vợ nhôm mà chập bị đại trò pì bay ngày hay ruộng làng vinh pe chía nè cao muốn cả là chun và con mà đò vót ấy tê ở đây cho bị lan đấy đó là pe à đại trò pì bay ngày nó pe đăng luôn vinh nhá nâng khai châu cho nam chung bắn khởi là chị lan cho mà đo vót và con con cho toàn hối bị lan quá vào đây nó can sẽ can phải chơi lao môn và con tiệp vào đôi thập pi bảy ngày nó đăng cái hao tôi thẹp ai khá màu với đôi tròn lớn món nhúng à khá hàng cao đềm toàn đại cho pi bảy ngày nó đôi thập vay và con vay mai vay âu đập pe đăng luôn với ruộng quay nhưng mà nước nó tròn bằng nhôm cho nam mưa mà nước na đại cho mà ngày pi ngày hay màu với đăng luôn rồi cả chư thôn chặt đại cho đập pe chia quanh tập lọp mà với những cùm nước nó che thơ bón này tròn lần pro pe nâng mình đăng thả pi dốc bay ngay ấy nâng mình đăng thả ta kì hao ta oi khơi như ấy khá chẳng bàn chặt tha nó mình nước dướng nó mình toàn chuột từ nơi xịt đây tốc mình khai cầm lang cầm tê ta lại chua pa nhà ha từ rột rõ tì păng mình nuôi dương ro ngay chăng bờ ăn miên xịt đây tục ăn miên pa nhà ha ăn rõ tì păng đi còn là than nẹt khác rõ tì păng trâu nẹt khác rõ tì păng khó đời con khác chỉ pẹt lôi từ nia kia tập păng tôm nẹt ta phần con khác chỉ pẹt lôi từ nia kia sờ lạnh mai sờ lạnh âu tập bên này pẹt lôi từ nia kia chớn sờ lạnh mai lạnh âu kháng là nhôm Việt Nam ao thợ cụ giờ bay mai ơi mê cô đang lộ tao mai đò ruồi ban pi khai nhom chầm mạnh nhom chay mà anh sân có ban đấy chầm nhom đò ruồi nhom nọ son mà anh vinh phần dây đe chứ để chầm tao à chay con dương này ở đây tung mới nói vậy ở đây tung mày chay ở đây tung nè à cứ chay là hô ai nọ ở vì mê cô nên tao mau sập bạch cụ bong ai mai sai lệch tẹt nên lộ tao mai đằng tục ai tiết tê nhom con ai rồi ai ba nó hay nhom chả năm dương mà nô dương tục bay nẹt chlạt bàn na cả đời tục bay kru bằng riêng che đăng miên chẩm đây nẹt là tây bao mình ban giằng mạch cả đời phân miên nẹt na bao ban cầu vì cô này tì nèng nẹt là tây bao mình ban phân cô luôn ai bao bàn mẹ này dây mẹ này nèng à chân nọ con bao pra là hôn nừng nào đầm bay phao bị dao đầm bay xịt đầy sọc pe khác pe miên tóc nặc mai nặc áo à pe sờ bài ri ri cầm hoa khơi con nan nặc mai nặc áo màm sâu khơi dày nấy nào nhôm bị già nan là bắn đấy bán này pe dương từ si ca kế nó con nào pe dương từ si ca từ chụp liên kế ở tia ho ta phùng hộp ngầm ngầu mòn như vậy mà tôi về chồng mua hết ngầm ngầu mòn chân chó bê dương phong hôm ngầm ngầu chinh anh ấy dương miền tây do mà lâu vậy nông cả ta nông cả bộ ấy đặt bao nhiêu nhà mày đây lấy con giấy được không thế mơ dương giấy từ hướng tôi bắn nắng là dương tây hôm ấy chinh anh tới dương chọc lâu mòn mà lâu nhà mày tam cả ta mau ấy để chạm đó tại mai nên nè còn thá đọc lâu mòn từng mún à tờ hôm bay bon kê chuôn cá cái đạ tây rõ nước bắn bê đạ tờ bốn ở hiên gió đi
chăm cái hộp ở hắn nơi sau là ba lấy ai thấy nữa hay là ai ăn với hay cục của tôi tí nữa mưa là kê chụp hộp ấy lấy cắt câu vào chỗ không sợ bảo nó ạ ba đó nữa nâng à bà sợ thua bá như vậy đó nâng mà khơi nâng hay xua tha quạt khám ác kê ớt mẹ mình khám ác tê mà nước đôi kia ta cái mơ lơ mơ khóm khám ác kê cho ngọt nữa và bắt nét bắt tử chia ra cho ngàn à tha ấy tha kết ấy kết ra con anh đầu tiên rồi nên à tôi bay nâu sau là các ba lấy chẳng còn đâu ta ô đại cho bao nhiêu mập nhau dương ta nên à phần này dương cục này dương bị cha na từ dương phần đang á pê dương hộp ngang pê dương sập bay pê dương chụp liên nâu cả lại bị thi ấy dương cầm rón nước mai nước áo phần con say mình hiên can đây khmer phần bà con pro sau khmer mà lo khơi con pro lo nhau đó hay mẹ nhau các ba thấy đôi dây phớt anh úc nhau mua ăn mua tầng mua tia mua tầng mua lên luôn đôi thà về tập hắc si trôi lót tao về đặt trôi lót đập pvc mòn trôi môi tầng mũi về mà đó tẹp với bàn việc uột nhau dây tầng ở nên là mau tầng mũi là tiền họ tao về đặt mòn mũi mau mòn mũi về đặt tia trôi mũi mau tia mũi anh nên cái học nhau mòn tầng mũi nên là dễ nhau ta các bá là lúc nhau mũi tầng mũi mau mòn phần xiết cái đấy là tầng mũi nó chuột luôn bây giờ bắt đầu đã dục tiệt nè nó chân dương bị cha nó cùng ai hua pê hua về lê đôi mà đai ở bốc dương nâu rô riêng miên chỉ vật chân dương prăng tầng ốc khí à hơi tư cùng ôi đôi chả cha chông năng cầm ngôi cò tha phùm thò phùm sọc phùm bôn tầm mốc côn rô mình trâu mình sạp vi cha tí sna mai âu chân thì chừng ôl plâu prap côn prop srei tay côn nạc tầm mình đăng chân nạc tầm khăn đường mai âu srei tam bật cua sạp sâu sạp xâm đây lột hai cọp bấy cổ rục bôi chi đôi sạp và xong lầm ọt on on bằng cung quan tia và bột đạc vốn bị chuôn niềm mết một thà bọc phía cha cru gần đờ nên miền nấy á nhóm ạ cái thà phùm thò phùm sóc phùm bon từ mốc con ro ở trâu nên à miền tây mà các ba miền mòn muối chê mà snát với sầm đau tổ tôm nẹt ta nó miền sầm đau mồ mai nữa nên con khá mình tổ tôm nẹt ta miền chê mà snát sầm đau tổ vọt nàng prey rô nghe để con chào thì ca là hong tôm mà plái tàu lục tầng ọt ở bàn phù mà dùm hiên ở mai đi hái trăm tàu lục mà dùm hiên bên ấy tàu lục tầng ọt nè nắng cái hào ta ro cả lại anh phu bon ro vùng khơi phùm thò phùm sọc phùm bon từ mốc ro vùng khơi ro vùng trấu nàng hái cua sắp sầm đây mai áo tu miên tiền và đau nhiều mai bịa mà đá ở bốc ni dương thơ bon chun mai chun âu dương mai dây rương nàng tích cho nó bịa sầm đây mà đá ở bốc ni cầm rõ phải em nè nàng bịa cru hay nàng bịa mà đá nó rèn sành nàng quật khăn ấy quật khơi ấy dương kho ấy quật chở anh tha nâng bất nơi dương cổng to nâng cổng to bịa sầm đây ạ sử dụng ế rìa bọt cây vì ca nam mùi màn xóm rung tật can cốt miền phía miền vỉ rì dương phía dương ọt thmút chỉ mùi mặt ai dương bán nơi phê để dương chạc tâu côn dương có ọt thmút chỉ mùi dương bán đây nhùm chăm chăng ca na dương nâu chỉ mùi mặt ai dương ọt thmút bịa sầm đây cây vì ca chỉ phô mặt ai dương bán nâu tập bật rất là ọt thông bây quạt này dây bà bịa sầm đây cây vì ca màn xóm rung mà lưu dương dương nâu tập ọt thmút tôn luôn ế rìa bọt xóm rung đã có đòi về dương chặt tấu côn dương bắt tập bắt đốt dương chứ nên hai dương bầm ra bay tật nôm chậm nay tây sạch cô ai chậm bay nôm thay là xa do chập tục đại chui chia đâu được nghe thay mà đại dương là phục dương lõ đòi về dương chặt tấu côn dương bắt tập bắt đốt dương thưa chụp phong mà đại dương chứ nên anh nâng mình chăm bay chiết một chiết khỏi thì nó nhốn con cháu nên nó chân dương prang tường ok này do chập tục đại cùng ở hồ phê nên tiền chết tiền ngay mù mốt xua mà đại tiền prót tiền say thủ rên nông băng xâm răng thamay mà đại chư lên xa đây rằng kiếm xung cỏ còn hào ơ mai skol khi ông tế khi ông ban chùm nay lọ mai bôl sao kriêu kriêu chlai to thả ai mau mai o nạ nà ca mai mình chư mình miên chùm ngư mưu mà đạch con cục khen mân à nát mai lúc mai chỉ ria tớp con cục khen mở rối mình chồn mai ao đệch bạch tớp con bởi nhạc bạch nhiệt tớ con khô sna thôn thiên priêng liên ở châu lời chung và mẫu khơ bọn ở khám ao khai bà con trai ngay cái đau cả lại ngay tật hành hoi mai âu chắc chắc cái đau na nói mình rơi tật sau cho phúc mà đại sọ mình miền thanh thạ mình đong tật đặc biệt đòi sừng cột đòi pê sạp hơi nô sạp tật smart ọp tật ọp nô hào lược chấm à mẹ nói nhúc à con khá mai âu nâu rúa ọt đo hoi nên mà ngay dây nâng quy đôi à khai trai chân phong ấy nằm đấy được liền khai trai rồi phần này họ nằm chỉ tu tao khai nên mình đại liền tây nhúc tăng phải đôn ta mà mình đại liền khai bay khai buôn thì nên là việc cọc khai mà mê ao dương đam mà lắc ấy nâng nà đọc khai và mui khai mà bớt bàn chạp ra một liêng khởi việc xong bay tầm mê cơ về lên tiền đây chắc mà nút còn lên tiền đây và đây có bọt bà bôn bà đọt và đây con chlục mai chlục con nên là bài bùa tầng ơ
nâng chân dương nọ không prăng chầm ran côn là thoa tầng ở khnề hay nhôm chầm nam chầm mơ tập liêng đào chầm nam chết cả đào chầm nam cả đầu à hay tập liêng cả đào chầm nam trong tháng rèn à nó cùng dây đường tập liêng dây đường nữa chẳng mai âu khác này cả đầu bạn như tăng bị tròn sọ đòi tròn chứa ngon miên câu na cái ngũ tật áo ấy ban đầu pe đại cho lấy ban tật đau thì đòi nhung khơi nhà pe cái môn lược đạm mà chú á cái ao liêng chầm a nó ngũ à con khác như bị tròn tay tròn chương do sự bu do ấy một đọt một liêng mai âu bạn nâu luôn bạn như hôi nhớ soi kia cả khi em đây mẹ nát đòi hỏi mà bảo vệ đốt đòi hỏi sky bên nó à con khác bây giờ lạnh sky khác mà ngay ngũ tật bày đòn ấy nó cái dây nè ớt mẹ nà ngô tật tụm tầm số chắc à mà khơi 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 mẹ nằm bênh khá vì ngô tật chạy với mà ngay bì bì đoán nó ọp thao bần mai nè ớt đà nà chạy tật ôi ớt đà nà ọp nà thao tế nâng à nâu nâng hay nó bà ba này chứ là ngô tật đôi ngày bón nè ngô mà đoán ao dương mà chỉ vất nó ngô mà đoán hết đạm mê khổ thọt cam mà rá hao nẹ đợt tây mà mơ tế ơ bòn ô nào thì chơi mau ngày nè khi bạn ngô tật là mai khi nhóm à bần mai ngô tật là ai ngô tăng bì mập tao chủ luôn hay ngô bình mà là hốt đo cầm mông cầm lo dây kết mới cần là ngô tắc ở dương mà đang còn mang toàn xa hay ngô đó ta kiên kiến đấy mẹ nó dây đâu về ngô tắc ai mà đó đặt cả đa wheel mà nè đặt mì khổ hao kia mà mơ hết thọ tục mơ tiếp đó nè nó mẹ tại dương ấy từng ở đây dương cuộc nhận được lực nên mẹ ngô đợi quạt bàn mà đòn ấy nè ngô là hốt rồi là pê để dương tình đi ngô đợi quạt tư phần này dây thẩu đăng đá bờ kỳ ọt ngô áo dương ngô luôn dương tâu cầm ao đôi dây môi nó quạt con cái thợ bon cái xe tầng hai và tẹt sân bay chung lượn đạp bò sờ bóc ngô tật ao màu môi nó đập pê chọc bon tới xe láng quạt tật đặt con tiệt ao ngước à phâu hay mai xây nhung thợ bon rồi mai hót nhung đê tích mai mai đá nhung đấy ý hay vậy đê mấy cái này mình mưa máu mà lâu màu muối á hay màu muối về thay mãi màu muối à ấy chọc màu muối mà sao mấy kẻ thoại công quan ti anh cả ma tô tha hay ngô tật cả anh là hốt đấy là lâu đào pê lấy con lượn anh từ ngô tật tiết ý à tề mai lâu rồi na tàu nâng tàu anh ấy kỳ ngu đôi tao mà đòn nâng tới à na kỳ ngu đôi họ ngay nè ngà dây nó còn chờ lo mà kỳ ngu đôi họ ngay ở đấy nó về pan về mon ơi na về pan này na về mon anh na về pan ôi về pan cả đa này na về mon về mon cho về yon bon phấu nè ô lòng nè à nè lòng nó công giờ lắm nè sai lấy chọc bón năm nhật đặt câu nói cái sai chứ đi cái ót sai chứ cái sai mà đo lên tí nó pian đầu ná tập pian đầu ná thọc đầu ná tàu nắng luôn dương bỏ này nghe xong về nè nó chân ban mai chơi tha nó dương cùng thưa sực đây lọ chấm phục mà đai ở phục ban tâm mà pin chân nơi dừng thưa ở chỗ là hô nâng thái công thưa ban tầm một camera con dương lão à khắc việt đăng mai con sờ lạnh mai âu tầm một camera thì à khắc vị trí lan pin pin màu mượn màn dây mặt nghĩ ở đây dây đạo kia đang dây đạo kia mặt à khắc vị trí lan pin pin máu việt thọt đo đo nè ở tì ho tầm việt tộc cùng chạm việt đo đo scun việt thọt mà xa ơ bộ mạng mật thẻ ơi ngày nâng tình ế bàn chi lan mà lên mai thọt phọc phép thầm mà lên mai mà xa đào spiên kì xà ná phọc phép kê tiết là lâu đào spiên kì xà ná hơi chết đào tè hơi mà lên mai dù play chơ mà ôi mai phép kê pi đoan bay đoan ngày màu mà đoan này hay đào tập đào tét play miên mà cả lô lôi đọc đà la nức đà lôi nâng bị lơ play miên ở khơi chứ hay kì thọt tao ngày nâng chun play chơ nâng prạc chun nẹ mà đai chỉ ti giả lanh hay kì ao kì thao mà sơ tức anh ạ cho thử mày chua bá cho anh thao nè ngày tháo mà nó tháo nó tháo tháo nó tháo tháo nè ngày cái tháo nó thọt tấu cái thọt ô cồn cái sờ lạnh mai lạnh âu cái comment màu chẳng hết á cái thà cồn cái lọ nè nè ngay bong bong complete mai plate âu đọt pê về tàu với nhà pê về máu về thọt bay buồn xa về phép thằng về mà lên mai play miên mà cả lỗ cả về thọt à lôi đọt là cả về thọt hàm toàn đọt té cả về thọt đọt pê lọt tàu vĩnh ao mai cần copy báo về thọt tì hay nó à đôn pi thế có vị ọt thọt đấy hay à chạy lùi bong lại tè ọt toàn đo khai nâng hà sập rồi lá có vị ọt thọt phó thật viết chạy lùi mày đây nâng à nâng cái hào nó đang côn tầm một cầm mà ra luôn giờ lạnh nè lạnh mày âu nè nó thọt màu nó đôi đăng côn nè công chân nà dương trâu prạc tịch bạch chấm phô miệt đà bay đà dương ở chanh bị nông chất thằng ọc này hay mai âu dương này hả dụ quen nhà dụ clay nâu dương chỉ con trao nâng ai
ôi từ dương thai quật ôi là o plau pi nhô mà nữ dương trong là dụ quế mà thua lo bị chết thai luôn dương ôi là o nông plau pi nó về mon về vôn về gián nâng à plau ti muối cái hà tập plau cai dương thai plau cai dương ôi sần nóc cùng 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 ôi cai nó về lùng bạc pi về dương cha tao cùng khom prang pi dây khla cha dụ bài sắp nó khom prang li sai như vậy pun nó đa khỏa cái nam ở châu quát thế này nâng à chẳng cùng ôi về lùng bạc pi thai cai nó ôi sần nóc hay mùi tiết thai plau chất nâng plau chất nâng thai ôi sở bài chất chân cùng cao tục chân nâng chân plau cài nâng bên đây thai dưỡng bài tật nôm chùm đây trái sạch lôi cạp prạc ca sầm phút ao sao sơ bay tóc cái sở lây mông tật đọc cô khắp tật đọc cô riêu tay sơ so thăm sơ câu chia ba rốt do chất tục đạc mà đại dương ở lò chân mà nữ dưỡng à dụ quê nhờ dụ lấy nà pi nâng ôi ta plau cài về lò hói hay à plau chất nâng vượt đào prôm chùm mùa plau cài nâng vượt lò tiếp nhôm chả năm thôi đăng đại dụ quê nhờ mạch à cha na ôi po thì mạch lột tờ sầu tất tê của lột sầu tất nấy lột luôn ấy gọi đăng tàu ngày nào đó chẳng cứ nấu lư chạ là nặng đầm náo này ca bộ rất bọc luôn dương tha cá dương đào nông plau muối để trâu ở ớt plau cài nó dương đào trâu nâu dương thai plau cài dương ban là oi nâu này ngà pan ma họ ngay khơi nhiệt nhôm đào plau cài nó đào mình trâu thì chẳng ban rồi ngày đấy sọ sọ hai sọ màu tật đột là hốt nó nè ở sau miền sọ màu hai sọ sọ thì nhôm khơi chạ chạ hai khmer tật đột mẹ nó dễ họ ngay nó sọ sọ hai sọ màu tật đột nè khmer tật đào chạp slap oh hơi chạp slap mình toàn khmer đây xua tật hai đấy đổi sao pra riêng cài nó vừa mình trâu nè ngà pra mình trâu ớt đê ớt buồn đào phật si say nhi ôn bon chuột toạc quay cầm nứt cắt chặt chân đây mình chăn cho nên nè ai chăng thơ mấy dụ quế nhé bẹt cái ôi phật tật mà ngày bay lít ớt mẹ na phật bán phân đòi chung cái bay nẹo về phật ra ở pì cái ấy hay ai chăng ấy tật thơ mấy dụ quế và ớt về anh tì dương pra vừa mình trâu nghe à plau chết nó đôi khné dây khla nọ con kia mình ơi kết đi bà ai nè mình đăng chỉ kết say dây khla mau pi vô bà ớt đây nó bao vật chuột ngáo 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 bọc là pon pon phải cho cho con gửi đặt ba nó không nông tôm nữa ớt đây nè chẳng à nắng quả vô ớt về nè đằng mau đằng pi đằng ca đằng rập biếp này ca hộp chọc thay là sa plau ca dương ở lọ plau chết dương ở lọ à nắng à vô quế nhớ nó nhôm món nhôm vốn nè nghe hay mùi tết mỗi mà lấy cho mấy nhỉ đang ngày dùng mon dùng dồn dùng dàn mon tới bị chuồn nghĩa cho dùng phan nè ngà mình chành phan tới dàn nữa nó chấn dương đăng luôn dương thả con trâu pro say trong ngày mà đã bốc chìm rồi bị chuồn rồi quạt trong ngày quạt dịu về những cứ dương thai quạt không lâu pì nâng hay thai ở ha ơi giờ lâu nâng còn chạm đôi mai vậy mình còn chạm đó là slap tàu bàn tàu đầm nè đó mày âu nâu đăng cái đau đăng thì chạy nâng dương thai là sao vô chật tục đã cọt toàn cọt nâng mười dương khơi như hai pê về liêm chỉ vật rồi bọc bộ cọt nâng mình ven chăng ai tê dương nọ vô chật tục đã chỉ mùi cọt ở mền tên dạng chơi na nhổm phan nhổm vô nhổm môn đi mà rồi năm ấy tiết tàu hơi nâng miền nâu tê chân dương vô chật tục đã tầng ọc nê nâng prăng nà thai là xa đôi quạt thai là xa dương tầng ọc nê mình tạch tê đôi chỉ khăn ông bộ trạm nó châu trọng đọp nẹ chiên hơi chân nọ dương vô chật tục đặt tầng ọc nê chỉ mùi mà đai là bốc hơi bôn để thai mai thai âu nê ban bôn cháu nà dương thoai hình cung bệnh sạp bệnh và xong nâu cao tẹ giang ná dương thoai hình cung bệnh sạp bệnh bệnh nọc nông tẹ dương nó đôi kia chân đai nhục bỏ văn chở nà mình chân biện sầm đây chỉ mùi mai âu cùng rốt cùng rơi con khla nên mà khơi hai bình mối nẹt ở tây bộ mà ta con pro quên chỉ mối mai âu mình ta chết tôn luôn đã mai đã âu ban bơi sờ lái con còn mong mà na hai người luôn tăng pì là bon tao nâng tôn tăng pì pịa sầm đây cai vừa cả ta nắng ấy dương đào tùy chân dương đăng tầng ọc nè giờ chết tục đại phải prăng nhóm trong chầm ra ơn nhóm trong sọc chầm ra ơn đấy trong ban sẽ đây sọc ấy trong ban sẽ đây chầm ra ơn đấy chồng và ông sầm đai than nọ dương trong bàn sực đây sóc sực đây chầm rán trâu miên sực đây phì yếm trâu rốt và cọp đói prong mịch trời dạ thò miên sực đây lọ đôi dương trong chầm rán này giúp dương trâu prăng chầm rán ta đói côn là thò và ông sầm đai than là na trong chầm rán này giúp trâu miên côn là vật thô xây là vật thô mà nước nam miên côn là thò chầm rán này giúp đom mà nước na trong chầm rán trót nè miên ớt than là vật tàu sắt tây mà tàu nên là miên sực đây phì yếm nâng rốt nâu và cọp đời thô và cọp rồi bò chỉ châm chỉ vết đôi sở mái chỉ vô mà nâng nâng mình cro tê nâng cung tay nâng miên ai tầm miên sẽ ấy chỉ dìm nâng ai tầm miên ớt than nâng vật tàu nà chong chong rô si miên tha tam luôn mà mặt tầng ọc này nâng à tha tam á đang ở miên à
nè na tha tách tách ọt miên nâu ta cò rồi nè na tha lư lư đang ở miên là lâu chạm tha tam rồi cái chồng miên nè chạm tha tam lô u ạ cả sạc sạc cả u ạ ấy cò mơ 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 tha mơ nè na tha tích tích ọt miên đấy nè tỏ tha lư lư ọt miên u ạ cả sạc sạc cả u ạ nên à u chồng miên bên tên á cái là tha phần nó toàn miên nè và lâu dừng sẽ đạp sân là thờ thờ mạch anh nâng miên bà lây ồm am nè thoa bếp và nè thơ ma bằng ruông với ở khlây ở tâu chỉ bị cắt ở dừng xuôi chăm thà ụ nâng xây ở dừng chăm thà mê vi ra ụ ụ nâng xây ạ nâng ấy cạ nâng ấy xạ nâng xây ụ ạ cạ xạ ụ nâng miên này thà ụ than ở xăm và tia bị bánh nhá ụ bằng mà do bị ụ mà mát ở xuôi chăm ụ nâng bị bánh ụ than ở xăm và tia chẳng nhôm nay chọn miến bè thật trâu prang rô si thằng ọc nè nó nhôm ạ nè mô tình nè ừ nhôm nó còn sợi có thằng ngọp anh xa mà nạp lấy xây anh prang rô si ở đây nè chốc một bè phương riêng là chẳng là dương chọn miến tàu prang rô tàu prang á anh nhôm khá chọn miến kê đá ma khơi nhẹ khá chọn miến nè đa tập bon đa tập sông mà tập chuột tôm nhà ta tập bon tôm nhà ta chuột lục sông bị lục chuột bẹt sông bị bẹt chuột cha sông bị cha nàng à nâu con ma mai âu khơi cho tập sông quây tập sông tròn miên bên đấy à chỉ vất luôn ai luôn nâu nấy vợ ru hà không đồng nào để nói mời miên này mau cũng buôn đây vẫn đấy bàn chạy bằng bao thuyền tẹt cho hay cho mau nước khởi là à chả đau một cam nước quây à cam lơ nước ô mà đo mà cam mà đo mà cam nước đây thà ô mà cam chẳng tâu nhi rồi bao phong chu nê phong ha muột phong bài thẻ âm này tí bạn ô cho mà cam tiếp nàng à hay chẳng ấy rồi thơ mạch miên vậy nàng nè na ao dương miên bán và tòi dương prăng chẳng mà bà ông thà nọ nàng ụ thà là xăm và tí chẳng nè na chọn miên trâu nòm nè prăng prăng rò tình tranh lộ cho chư chia cái đau được nghe trâu prăng rò bắn prăng nó prăng rồi trâu nè à thà ma khơi mà nơi khác prăng ở trâu ấy ao tật lẹp liêng mà mế về ly cho từ rịp lưu xe kia mà chân năm mà cho pi cho à nâng kè hào phận ở trâu tì nàng à hay mình đăng vô tao rồi nè prăng là biếp nâng giấy bờ đại cho tốt đôi phải chót đôi ban tầm anh mát về mốn vì mày buồn chống em anh chăng nàng à hay bà bầu chia với ban là mà cả chọp tê hay mà cả chọp nâng bà cha vô kia cha lúc ở lại tao sẽ văng xẻ so tiết chặt tật ở toán chạy tê ở ban là mà cả chọp nâng oi côn kì cả rộp tiết chân dương sổng vệ nà dương trâu ruột nấu oi miên sách chỉ rất dứt để thò tiền tròn prăng đáy bần prăng đôi sầm ai chỉ vô sầm ai cam mòn tàu đại ca chỉ chăm chỉ vật tấu càng nghe tấu của mỗi năm nếp prăng kho từ ngọn nè nói nhôm nát nè ngày mà khơi nhơ mình được là nọ cài chỉ non môn bạch từng dây na chẳng ai dây nẹt vài tẹt mà nữa nâng nọ cài mà nâng mây mây nhôm say mà nâu rúa nữa hay dây nó cài nhôm say hay chỉ non nâng là bon dướng đâm tạt đâm hồng khoan đặt tạt thiền đâu nghe hay dây nó oi tạt nhôm say oi tạt nẹt tẹt nấu đang là con cala thiền đâu nè con cái là thiền đâu á hay chích đâm chích đâu à đâu mà hồng khoang nó vẫn là tăng pì nâu cồn đâu nó đặt lẽ đâu mà xây nè còn cần dù tao bắn miên ban đó đó pê con chào nè kia nó ạt ma ấy nó đó thông thông tao hào mê phu mê khung ơi mà chọc mà qua xa thầm mây tao hôn tao à tẹt quát với nhau ở đây chắc ngạc quát không phần cao mà mạng cho nam đọc phê cho nam nước miền bàn nó kia cho cái chạy kì miền nịch bọc kia cái trầm trâu mê khùng mê phúng cái đăng bọc kia dạy anh cao lấy cao lắm bàn đó đọc phê lấy kì mà cho tao rong tẹt quát về đây nè ngài nó hay chú lúc hay đọc phê chân nó khăn khăn tầng mê phúng khăn tầng nó ờ tẹt khăn tầng nhôm say chi kì chi anh nâng nô vô tạp bạp mà đạc luôn nâng nhồm nâng à chân nọ dưỡng trâu rô prăng đếp bạp prăng ở trâu đường ọc nê khlây bà nâng chọc đó tì bì bà thân là nai chọn miến tì mối prăng bàn prăng ở trâu ai tì bì sọc sạc mớ ụ ạc nâng à tì bì ạc ạc nâng biệt bánh ở rẽ khạ xăm bà tì tì mối prăng rô tì bì prăng ra xa trọt ụ mà tạp đây thơ ca ban prạc khai bày rối dương hộp chai tầm rối tốc pi rồi không mà khai thì hỏi chẳng còn mà đây đây thơ ca ban bày rối anh cần là ốt sọ hay liệp cả cho hay nè nè khát sơ bái lên ọc rạm rơi vậy mà khai chẳng đây đi prăng ngọp tiết con miệt nè chẳng bàn bè lục hà tì mối prăng bàn cài prăng tì pí prăng bà nói trâu che ra xa trâu che không còn trọp nó ngồi vừa cùng à lâu khlay khlay bàn ăn vô là tì mối prăng rối tì pí prăng ra xa tì bấy cầu bê ra xa cung hái cả nó coi là già nó mà ta sai cục mà nước trâu
bệnh thân là nai chong miến ao tạt đau chỉ môi mình nữa tàu đang ở miền ông mà thì dương chong miến dương đau chỉ môi nẹt rô xì chong che rô xì đau chỉ môi nẹt rô xì tinh đây lộ đây tinh nịch tinh nụ lộ nịch lộ nụ ao tạt đau chỉ môi nẹt rô xì tạt lắc khai mà khai mình toan đấy chong chay lôi từ nia kia mà tinh đây lô đôi kia đây lâu à đang nghe họ bởi dương chong che thơ bón đau từ chỉ môi dây dây nẹt thơ bón tạt lắc khai đau chong đây chong con lên đầu tiệt đau tạt tạm vót lâu à họ đó dương trong chết phật xá tâu dù mùa nẹ phật xá ta mà tích phật khu prang khu và xa ta mà đẹp phật đài chẳng bàn bọn xâm đại anh trâu à bọn là chồng miến sai cục mà nữ ở trâu tiệt nên cả nà sai cục mà nữ khóc ở dương miên và ná của lý ấy để bị nuông dương tờ bay dù mốc xây xa bia bọn phật xí chuộc chung phật lưng ấy ở lý họ đó tì buôn cao ip dừng rô bàn hơi dừng chết ra xa hơi dừng sai cục mà nữ trâu hái bánh cùng plích à tì buôn đang pê nà miên bàn hơi bệnh thả ao dừng rốt nâu xa mơ cầm ao dừng lăng ọc nhá dừng mơ nghe kê nẹ thom bà đà cầm ao miên trọp mơ nghe kê nẹ cró cầm ao dừng lọ mơ nghe kê nẹ cró cầm ao dừng chết đăng bà tiếp bà thao kê nẹ lùng ồn khlau cái anh lô ngay nà mùi chào plan lương chết tế hả nẹ cró tế hả đây bà thêm nâng ở chết hả ọ nâng kị bọn à lê công chân bê na dương căn tề miên dương căn tề do chất nẹt cro căn nó sờ lanh nẹt cro nó bê na dương miên tục miên pa nhở ha nẹt cro nó hơi kỳ chua dương kia là xa dương dương đau cho tem mà tất cả miên nà na hiền lui chạy bò dương đấy pro nẹt cro nó chung bên tét kia sờ lanh dương tay bờ dương thưa kia sọp dương đau cho tem tầm mà ngay kia lui tịch bỏ nừng đang chẳng nà chẳng nọ bàn pre lúc sầm đại trâu à nà chồng miên tì mũi prang rô tì pi prang ra xa tì bấy sẹp cục mà được trâu tì bốn cày pe miên bàn hái cùng mười nghe kế nẹt cò ruột nâu xa mà nhô mà nuôi dưỡng ao tầm miên à buôn đang hay dưỡng ăn vót á tam pre cứ đăng ở miên này à lâu côn về mon về gian về à về yon à về yon về pan ấy pe cả vân mà hôn ấy pan đọc nam cày mà máu pe mà phay phay từ lăng mà khang từ ô thế à nô mô từ nê bạn bảo miền men còn pẹt đó mà phay tập lăng vào nên à nó phay tập lăng được thốn nó nhôm á được màn được chọn vào má nè má vừa đại pẹt miền kế nên à được chọn mà cái lâu ấy đại ấy mưa tẩu mà phay lăng chẳng nó dương prăng thằng ốc nên nhôm mai lẹ hà ba giờ mốc đang ở chầm ra nơi nên thì dây mà mát được lấy dương non nên lẹ hà ba giờ mốc tôm miên này và rồi ngay dương ăn non nên lẹ ăn non nên lẹ tê hôm nay dương rồi ngay ăn non nên lẹ hà ba giờ mốc mai dây tật đài nên à ruột nâu chìm muối hà ba giờ mốc sai sa bia bòn bia ham dương nâng ạ khạ thuật tạ sa ra thuật tạ cầm nôm nê phạc sa ra phạc bênh bà tê hay là lâu nê mẹn phạc tầm nước bỏ thiết nâ sai nâng đôi ma khơi đôi chọn khăn dương bỏ thiết nâ nâng à bòn khắc đôi lướt đách nâng à nghĩa tâu hay nó ư dương đa nông lâu viền nê thằng ông hay dương tờ rô chầm ra ân ấy hay ớt bỏ mư kê chất khang tì công tầm mư bà tê kê mư tạ chân này dương bê mà nâu sọc khmai đâu phải con dương à dụ mà phay khẽ phay bay với mà thơ tạc cai rong chạm với mà thơ tạc cai hang mà phải chia mà chẳng all dương cướp khnề hay khăm ai dương này riêng sâu đây che đăng đây pan đập pe hay tạc thơ tạc nhồng với bỏ nè à hay dương à nắng dương mà prom nhẹ rồi lật hay đôi mớ kê mách bàn kê miên kê ớt sâu do pe và liêm mà chai với chao chẹt chia đôi dương tê dương này à trôi cho nam chân chen men ấy nên non cái chi lan chi mà tôi chốc pe bằng ngay bật hang nè khác miên hang bật hang nè khác miền tô bật tô nè khác thưa ca sông chụp thưa ca pi bảy ngày mà say mà chay men đó à chân kia men tên à chân lương liền lấy non đêm mà chụp ca nghe thơ đại sản đó à chân men tên bên đâu bao hang đâu hồ si đâu ai thom mà đó đó à chân dương liền lấy những non đi chụp vậy trong mà tết nên à nó nghe đại dương khơi nhé dương canh là cỏ dương nọ hay à rương nắng mai dây hơi hơi nọ dương ớt sả lanh bắp và thoa luôn ấy dương tư chỉ sả lanh ta là bọc kê bỏ dương thai ta là bọc kê công chul thì dùng ta lựa bọc kê dương thai bọc bay này đôn ta dương này vinh hay nẹ khla mình đang chỉ sai chân này thế mình đang mai âu chân bị na máu khơi thì sai cho ta sai kê tâu nè ngài chân gì mòn thì vẫn chân mạch xóm nè ngài về pan về ấy về vô nó chân nọ xóm thế chân đôi nẹ cặp bông sư ấy nè mà tha chân đặt thằng mình chân phong sư phong sanh đấy chân là thâm minh ấy bộ dục lang dương à nhóm khơi là thâm minh và sáu bay giọt khơi nhá hay bà chân cái men tén chân so tầng thâm minh so tầng sáu bay là chân cặp phong sư hay phong sanh đấy chân là thâm minh nên à chân dương nọ công chul này dùng tâu nọ bắp và thoa bắp kê pê dương sả lanh và pê này bắp dương này hay chỉ mới tại chay men môn chồi nam chân ấy đo ngay chồi nam thì lên non niệm mà quạt à lên non